Ik sit hjir yn de tram de hiele dei, der komme al gjin minsken fan de klei. Ik bin hjir yn Miami yn in koarte broek, der fleant in fûgel en it is gjin roek. Ik nim lekker lekker bakje bier, ik sit hjir in bytsje foar de sier. De fanatyk yn myn bleate kont, it einde fan de reis is it paad werom. Dankjewol. Klaar. Daar zitten ze, hè. Wat een praat. Very impressive. Ik sit hjir op in tempel yn de bosk. It kostte $6, wy binne de klos. Hey, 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 hey! We doen er even Zul ik hem langs, ook? want dat is niet cool. Het maakt het ik net uit, zwaar hier op mijn smoel. Dat ben wat zo mooi voort, ik vind er niet aan. Het is mij echt wel wat schoon. Het komen van die rock metal heads weer aan. Het einde van het reis is het paad werom. Oh ja. Zo maar even. Nee, nee, de roffel is. Is die ready? Ready? Ik zit hier op een boot op een oceaan. Het is hier wel wat warmer is 100 waan. En Josse die is gek, is al lang bekend. Het maakt het ik net uit, want hij is wel vreemd. Hij wil zo hard en ik een stik in zijn reet. En Ronnie had van de strand een wekkerspleet. Wij ben hier op een boot en het is zo mooi. En zit me hier nou net heel mooi in de plooi. En wat hebben we toen? Hey, zit nou eens wat even. Hey. Zit wat te sliepen? Op de oceaan. Ja. Zorg ik wel eens 12 al die dingen die zitten bij de haven. Het einde van de trein in de laatste wagon. Het einde van de trein in de laatste wagon. Het laatste. Dat is slecht, hè? Ja, dit is slecht. Dit doen we nog een keer. Dit doen we nog een keer. Kut. Kut. Kut, we moeten kut hebben. Yo, hey, even kut. Oh, kut. De laatste hooi. Dat is een hooi. Ken het hooi? Ik zit hier op een boot op een oceaan. Het is hier voor... Of zes. Ik steer. Zeer op de voor. Ja. Ja, sorry. Ready? Ja. Nou, doe direct de eerste maar even, want anders wordt het Ready, helemaal zeg. weg. Ready. Ready? Hey, die hebben. Ready, man? Ja, maar fuck. Cameraman ready? Ja, I got the heads on. Laat het Take Ik steer op een boot in de oceaan. Het is hier wel wat warm, maar niet te dwaan. We hebben mooie... Wat is het? Nee, ja. Doe maar, Sleep. doe maar het beeld bij, want het wordt zijn niks. Nee? Ja jongen, hij springt door net als lachen donker, lachen donker. Ja. Er is wat met hij, dus doe maar het eerst. Door, Ja, of aansluiten, heren. En Ronnie een beetje bij erbij, regel het zelf op. Staat deze bij elkaar? Hij is de regisseur, zo. Gewoon giet? Nee. Ja, oké. Nee, dat echt. Nee, nee, dat doe je helemaal in maar zonder. Steer Nou, al een mooi skoft op een boot in de oceaan. Het is wel wat warm, maar is niet te dwaan. Er speelt wel een band, maar die spelen je shit. En Gosse zijn blinde reet had een zwarte put. Dat maakt het ik niet uit, wat ben wij mooi voort. Die neger en die hier hun bruine kut. En lekker korte bier en wij zijn er weer. Het einde van de reis is het paad werom. En vals nou daar in je blind, dan ga je naar de haaien en misschien. Het maakt het in het uit, want dan krijg je het uit. En nou heb ik me nog zo'n